Trochu sa velebím, kým to svieti. A že kto to povedal? Trochu sa velebím, kým to svieti. To povedal Rob Zombie. Trochu sa velebím, kým to svietiš. Čože? Že teraz nič, ale v pohode. Trochu sa velebím. Pekné kombiky, pera a použité žuvačky. Kým by to z vás vyprchalo, by ste si ozaj stihli dať iný farebný plášť. No, ale ja by som toto tu nebol toto nebol som si dal cigaretu. Anglická ponorka sa blíži k mierovému ukončeniu prvej a pol tej svetovej vojny. Hitler teda otvorí dvere na poličke. Vyleze, čo si myslíte, že tu robíte? Však tu ide o podstatnú ďalšiu svetovú vojnu, kokoti, dajte, roztrhala papier, zavrel dvere, išiel domov. Ty vole. Es gibt Apfel und Schweine. Pardon, no, second. Boy, jak sa asi mám? Voda.